Don marli, pini arni ilitum apor kimi, arni kimi ilitum kachetonglo apot, lasi kadokave ilitum kachinghon ajirpo jirpi kedo-an aphan pusitame neli ahin pen damsai akardom nangpajirpon iklo. Kardom, damsai kardom de don atum. Lapen neli hedi hala aphrang mate la apar isi a-video abang nangtum aphan neli nangpulo. Neli phone hingno neli video abang vanver abang ke neli thekthedetpo pu neli nangpulo mati di. Non abang neli phone damlo lapen apor do pulote neli nangtum aphan video ta vanverpo. Mate apor ave pulote neli van thekthedetpo video abang ke. Lasi nanglitum kadokave ta mesen sa nang-ebi friends atum. Neli pusitame non amat ke damsai lang. Lasi pini arni nanglitum aphan nangkepaklangponji mate nangparjuponji abang ke hirjir si neli nangparjupon ikpo. Hirjir abang lahenlo don atum, hirjir abang ke ketong un-e pu ahirjir si nangtum aphan neli nangpapon ikpo. Ketong un-e pu ahirjir. Non abang don atum jo neli abang hedi. Amo si bonda bang bang mat non abang neli by heart. Update amat neli phone nangpaklangpon ikpo. Non abang ke ilitum ahirjir arjupon iklo nang de don atum. Neli pusitame non ahirjir abang pangchengpon ikpo. Nanglitum pusitame nang-arjun ikbom non. To ingnar, to hemtap, malong abilip arpak, jaidi arpak pen panjap. Nongsim aporta nongjap, naidung ingnar ingreng prap, kormandu dota donak, somhai he longle athak, korkindang kim tongrut tonghap hap, avelang huring jintak, ketong un-e kasiksak. Don marli, pini nangtum aphan neli ahin pen nangkaparjupon ahirjir ke lapu-an chotlo. Lapen labangso ahirjir abang ke neli pusi kabonda mate neli pusi labangso ahirjir ketok. Lasi neli, hala neli pu abang neliphan nangpulo, neli ne apor ave pusi hala abang neliphan nangpulo, lasi neli abang ke labangso ahirjir abang neli si nangtum aphan nangparjupon ikronglo. Lasi don marli, neli adunthu nanglitum aphan nangpupon thuji alamthe abang lapu henlo. Ili Karbi hijan jongsi cherapre chitote pulote bang akhei atum ke ilitum aphan nangrapdun abang avelo. Mate bang akhei atum la ili Karbi ason an chinghon ke bang akhei atum koson apu bang akhei atum la-an ke ilitum aphan nanginghon he, lasi ilitum so Karbi hijan jongsi ilitum chinghonlo pulo tangte ilitum, koson apu ta chinghonlo pulote ilitum mesenji. Lasi ilitum Karbi hijan jongsi cheraplo pulote ilitum ta mesenpo, lasi nanglitum ta la neli YouTube channel mate la neli video neli ka-upload an a-video le langno dak pusitame nanglitum nangli friend nangli jirpi jirpo nangtum share pik tha themane la neli video abang hedi langno dak pusitame ikini nangtum abang la subscribe nangji. Ili Karbi hijan jong ke chinghon he pulote bang akhei atum nanginghondun. Ta bang akhei atum ili Karbi hijan ason an chinghon nanginghondun thekthelo mati. Hala abang ke lalo. Lasi nanglitum abang la neli video abang nangtum langver nangji. Lapen nanglitum la neli ka-upload an a-video, neli ka-upload an a-video ta hedi nanglitum lang chot kali subscribe nangji lalo. Ili nangkapachini ke. Tangte pini a-video nangtum aphan nangvanpi ke lapu-an si neli lamthe ingtonpon ikkoklo. Kardom. Dome thakme, kurvangthu.